Ndikulandireni abale ndi alongo mmawa wauno walero pa 4 Oktoba. Ndachezera usiku wonse kudikirira kuti ndionere LCD ndi kuyijambula kuti ndikupatsireni zolankhulidwa zimene ndimaona ndi maso zikuchitika m'mapulogalamu awo anthu amene amayendesa website ya chipembedzo cha Satana pa zikonzero zawo zobisa zimene zikuchitikira kuseri kundima kumene inu anthu amene simunaloweko chipembedzo cha Satana simungafikireko. Website iyi ili ndi malamulo amene imakhazikitsa pa zaka 15 zilizonse. Kotero nkayendetsedwe kadongosolo lakachitidwe kaiwowa sambiri amene amakhala ndi mwayi oonera nawo zithunzi zochoka ku LCD kapena kuzindikira website imeneyi ndi yachinsinsi ku dziko lapansi, imayenda underground. Safunanso kuti anthu ambiri adziona, ndipo sukulu, upulezidenti, kudziwika kwa mtundu uliwonse si chipangizo chokulola kuti ukhoza kumaonera nawo website imeneyi until utamba udakhala kumembala mu gulupu la iwo amene ali ndi mwayi oonera nawo LCD. Chaka chimenecho nditakwera maudindo anga kuchoka mu chipembedzo cha Satana pa udindo wina kupita pa udindo wina, pa mkumano umene udachitikira ku Venezuela, umene ndidapatsidwa nawo mwayi oona kapena kupanga register kukhala nawo membala wa chipembedzochi. Nditayambidwa kuti ndikuyenera kukhala membala wa mu LCD, fezi yoyamba yonditenga kukhala membala, anandilonjeza kuti ndiyenera kukafika ku Aztec ku Mexico ku North America kumene tikamalizire mwambo wonse okhala registered pa LCD. Ndipo zimenezi zinachitika pamene ndidakaponda ku Mexico kuguwa lansembe la Aztec. Nkhani isi imene ndikufuna kunena lero, koma ndikufuna ndituluse chithunzithunzi cha zimene Mulungu adandichitira kunditulutsa mu gawo limeneli. Lero ndimayang'ana ngati kazitape wakunja kwa chinthuchi chifukwa cha mphamvu ya umulungu imene idachitika pa ine. Pa zaka izi zapamdima zimene iwowa sangakwanise kundichotsa, kuona nawo ndi kutsegula nawo zithunzi za ku LCD kamba kazitsimikizo ndi zisayiniro zochitika kuguwa lansembe la Aztec. Mulungu wangolola kuti zobisika zina mwa zimene zilipo pa nthawi ya zaka za moyo zanga ntatuluka zizipereka kwa mwayi ena kuzindikira zimene zikuchitika kuseri kwa dziko lapansi, chifukwa dziko lapansi lilibe chinsinsi ndipo Mulungu palibe chimene chingabisike kwa iye chimene anthu sayenera kuchidziwa. Chifukwa Baibulo lidalonjeza ndi kulankhula mawu kuti zinsinsi za Mulungu koma zovumbuluka ndi za ana anthu. Choncho sichawamba kumapereka nawo malipoti akumeneku, chifukwa mwa njira iyi kapena inayi ndi chiopsezo chachikulu kwambiri kuwulula zinsinsi zimene eni yake anafuna kuti zisadziwike ndi munthu, kupereka msanga lipoti limene eni yake sanalole kuti lilengezedwe kapena liyikidwe pa intaneti kapena lilengezedwe ku gulu lililonse la dziko lapansi. Kulingana ndi malamulo aku LCD ndi mulandu umene umayenera kuphedwa nawo, kapena kukhala ndende zoopsa zikuluzikulu za dziko lapansi moyo wako wonse. Amenewa ndiwo malamulo ake. Ndipo lamulo nambala 2
limapereka mwayi kuziwanda kukutenga nkukakusiya malo amene izozo zingakonde kumene ukaseve ngati ndende. Ndi mmene nthawi zina timaonera zithunzithunzi za zinthu zina zamoyo zimene zimatuluka pamadzi m'mapiri, kuchidabwa kuti kwinaku chikuoneka ngati chinyama chili ndi mchira koma kwinaku chili ndi miyendo, kwinaku nkhope ikadakhala ngati munthu koma pa nthawi yomweyo ikukhala ngatinso ndi ng'ona kapena chinyama china mwa zolengedwa za dziko lapansi koma chili ndi maonekedwe half human half spirit. Tsopano izo zimakhala anthu amene anaperekedwa ataphwanya malamulo ena akuchipembedzo cha Satana nkuagwira nkukapereka m'manja mwa ndende zaziwanda, amakasandulika kumakwanisa nthawi zina kukhala pamadzi, kumakhala m'malo olekanalekana, zinyama zija zimene pakadali panopa chifukwa cha luso la pamwamba la tekinoloji la zithunzi tikutha kumaona zinthu zina zikutuluka mma CCTV, tikumaziona zodabwisa maonekedwe koma chikumaoneka miyendo iwiri. Ndi iwo amene nthawi zina amagwidwa akapalamula mulandu wa kuulula kapena wakuphonya malamulo amene amakhazikitsidwa ku chipembedzo cha Satanako. Ngati kufikira lero ine mmodzi mwa anthu ophwanya malamulo aku LCD ndili mmene ndikuonekeramu nkumaoneka wathanzi opanda chilema osamangidwa kupita ku ndende ya ziwandazi. Izi ndizo zimene ndikuti musamachiyese wamba za mphamvu ya Mulungu amene anandiyitana, imene ni mphamvu ya Mulungu wanu. Iye ali pa chitetezo chachikulu kwambiri. Ndimanyadira kuona chitetezochi chikuzinga mpanda pa moyo wanga kufikira kunditeteza kuzolimba ndi nkhanza za malamulo achipembedzo cha Satana za iwo amene adzaphwanye. Mwa njira ina ndikufuna kuulula kuti ndikamapereka malipoti aku LCD ndimakhala kuti ndikuswa lamulo nambala 6 gawo B la ku LCD limene limati aliyense amene adzanena kapena kutulusa zochitika kumalo obisika adzayenera kulangira zilango A, B, C, D, E ndi zimapita mpaka zilango zimakwana ngati 12 zimene munthu ayenera kulandira ngati chowawa ngati chilango kuguzana ndi gawo la ku LCD. Choncho kukhala ndi moyo osalandirako chimodzi mwa zilangozi, osakhuzidwa ndi chimodzi mwa zilangozi, ndi umboni okwanira kwambiri wa ine mwini za mphamvu ya Mulungu amene ndinasankha kuti ndimtumikire. Ndimachita challenge za Mulunguyi kuti Satana ndi wopitirira kugonja ndipo ndi wopanda mphamvu. Kwa zaka zonse zimene ndakhala ndikuyeserera kumapereka malipoti aku LCD, ndakhala ndikuona chitetezo cha Mulunguyi, ndipo pang'ono ndi pang'ono poyamba ngati ndikuyeserera ndinaona kuti Mulungu ali ndi ine ndipo amandisunga ndi kunditeteza. Mpingo musamachiyese chophweka kupereka malipoti ku LCD chifukwa dziko ili ndi la uzimu la moyo. Tikati la moyo kuli zinthu zopuma za moyo, mizimu ija inagwa, ma fallen angels, anyamata aja timacha kuti ma paradise lost ali ku dziko limene, the existing, amaona, amakhalapo, amadziwa zonse zimene ndimapangazi, ndipo ayenera kukhala against ndi ine. Koma njira zonse zimene iwo amayesa kundiwonongera kuti akakwaniritse malamulo amene adakhazikitsa za ophwanya malamulowa zimakanika zinthuzi kufika abe pa ine. Angakhale amayesera ndi kuchita zizindikiro zakusakidwa kapena kukhuzidwa ndi zochitika za mu ufumuwu monga munthu ophwanya malamulo, apo ndi apa mphamvu zochokera ku midimako zimatha kugwedezako moyo ndi kuzindikira kuti saini iyi nkutheka kuti akumidima
akufuna kupereka chilango pa zochitika izi zimene ndikumachita zoyalutsa ndi kuyika poyera ufumu wa Satana. Koma ndikupaseni chilimbikitso kuti ngati akhristu amene ndakupezani mukupembedza Mulungu simudziwa mphamvu ya Mulungu wanu, muyidziwe kuchokera pa kukhalabe ndi moyo kwa ine amene ndimaulula zinsinsi za ku Satana nkumapezekabe ndi moyo ndili pano. Mudziwe kuti mphamvu za Mulungu wanu zimaposera kuganiza kwanu, zimaposera kudziwa kwanu. Kukayika kumene nthawi zina kumakhalapo kwa iwo amene ali mu ufumuwo, kusamakhulupirira za chitetezo cholondola cha Mulungu wakumwamba, zimandipasa yankho lakuti eni ake achikhristuchi sadziwa mphamvu za Mulungu wawo, zimene ine tsopano ndikudyerera inuyo mutazitaya, mutazinyoza. Ine ndikupeza phindu ku mphamvu za Mulungu uyuyu, ngati mulendo ochokera ku chipembedzo china, ngati mulendo ochokera ku chikhulupiriro china, wa mitundu pakati panu, koma kuzapeza nawo mwayi odyerera mtendere wa chitetezo cha Mulungu wanu. The full defensive mechanism from above imachita surround moyo wanga, every step, every speech, every breath. Ndimamva mkatikati mwa ulemerero wa Mulungu ukuzungulira pokhala panga, ndi chitetezo cha mphamvu yayikulu kwambiri chochokera kumwamba ndimachiona chikuyenda nane apo kapena apa. Kotero ndipovuta kwambiri kuti ziwembu zochokera m'manja mwa akumidima zigwire ntchito yake. Mwaonapo ndikumva mmene ndapulumukira ku zinthu zina zimene ena mwakhalamo kukayika, koma ndi chitsimikizo chochokera kumwamba mwaonapo kuti Mulungu wanditeteza ine, kungotsala mbiri kuti adagwidwa, kungotsala mbiri kuti anadyetsedwa poison kapena kubayidwa poison. Chinali chitetezo chakumwamba pa zifukwa zosakwanira bwino kunditaya, pa zifukwa zosamveka kwa inu nkunditaya. Musayiwale kuti ndachiwembu anthu akhala kuphedwa ku dziko lapansi lino. Mulungu waonetsera zoterezi kundipulumutsa ku ngozi, ku masautso, ku nthenda zina zimene ineyo sindinayenera kukhala ndi moyo. Mulungu wakhala kuchita chitetezo choterocho kutsekera maenje ena aliwonse amene oyipa anafuna kuchita pa moyo wanga. Ndikulandireni malonje pano pa LCD. Lero LCD ikuchitika kumalo obisika kwambiri aja amatchedwa kuti Area 51 ndi 83 miles kuchokera pa Las Vegas. Amenewa ndi malo opsa kwambiri, kapena kuti malo obisika kwambiri a boma la America, ndi underground military base ya America, amatchedwa kuti Area 51. Inde pomwepa mpamene pakuchitikira LCD ya lero, koma zimene zikundipanga kuti ndipereke ripoti ya LCD imene ili ndi mbali zina zotikhuza ana Mulungu, ndi taitolo imene ayika m'malo mmene anthu amenewa akukumanirana, chifukwa ayika taitolo yakuti Donald Trump must rid the antichrist system. Sakumva munthu. Donald Trump must lead the antichrist system. Tsono ngakhale chizungu chimandivutirako apo ndi apa, koma mmene ndawerenga ndi mmene ndaona kuti ndipereke ripoti ku LCD ya lero ku mpingo, chifukwa pali mawu akuti the antichrist system. Chokha chimene angotchula antichrist ndi kuti nkhani ya antichrist yatikhuza akhristu. Izizi sindiyenera kuzisiya osaziwulula,
ndikupempheni amene ngakhale mumafuna kusamvera za Brother Twaib, LCD muonere nawo kapena mumvere nawo pa zimene zichitike kuno, chifukwa atsogoleri a mipingo yokwana pafupi 183 asonkhana kumaloko, kuphatikiza mipingo yodalirika imene inuyo mumayidziwa, imene ndingayitchule kapena kusayitchula. Pafupi 183 ali kumeneko. Ndikuonako atsogoleri amayiko, zodabwisa kwambiri, anthu amene angokumana kumene posachedwa masiku awiri omwewa angopita mbuyo muwa pa ulendo umene Donald Trump anayenda kupita ku mayiko aku Asia, kumene anakayendera ena mwa mayiko aku Asia. Atsogoleri awo amene amakagwirana nawo dzanja m'mayapoti aja, amakagwirana nawo dzanja m'malo olekanalekana aja, akuoneka kuti abweranso ali komweko, kuphatikizapo Donald Trump ali pamenepa. LCD iyi ikufuna kulankhula nkhani yokhuzana ndi okana Khristu. LCD imeneyi ikufuna ilankhule za okana Khristu, imene kwambiri ichitike pakati pa dziko lino lapansi mdera lina lotchedwa ku America, kapena imene ikuchitika ku America. Tsono tamverani, mukhale ndi chidwi, chifukwa msonkhanowu anthu oyenerera akhala kale m'mipando. Pano akuonesanso malo odesankhawa kwambiri, ena mwa malo ovuta ku dziko lapansi, amene amatchedwa kuti Cheyenne Mountain. Ku Cheyenne Mountain ndi kumene amakutcha kuti Nolada Operation Center, ndi underground, ndi malonso obisika a dziko lapansi, makamaka ku nkhani za chitetezo cha dziko la America. Muzindipempherera mpingo wa Mulungu, chifukwa LCD kulipo kuzikhweza, LCD imeneyi kulipo kuphedwa, LCD imeneyi kulipo kumangidwa, chifukwa kumene zithunzi za ku LCD zafika lero ndi kumalo kumene eni yakewa samalola kuti munthu wamba aulule kapena kufotokozera ndi kuona zimene zikuonetsa kamera lero kumphanga za chitetezo cha underground ya military base ya underground ya anyamata aku America, kumene kukudabwitsa kuti makomanda akuluakulu aku China, Japan, Malaysia, Brazil, kuzungulira mayiko aku Asia, amene mkuluyi anakayenda ali komweku, ndiganiza kapena makapanga konvisi za mkumanowu woopsa kwambiri umene ukuchitika ku dziko lapansi. Mkumanowu sukungochitika ndi iwo okha amene akuoneka kutsogolera dziko lapansi, ayi, mkumanowu ukuchitikanso pamodzi ndi atsogoleri azipembedzo amene akuyimira machalichi okwana 183 amene akuonetsa figa yake mu msonkhano umenewu. Kumeneku zithunzi zikundionetsa achivalidwe cha chipembedzo cha chi-Orthodox, mavalidwe a chipembedzo a chikatolika, akatolika kumene ali komweku, komanso ngakhale mpando wa papa uli komweku, pamene pakuoneka pali vacant kuti sipanakhalepo munthu, kodabwera kapena sabwera. Kukuonekera atsogoleri azipembedzo ngati Lutheran ali komweku, zipembedzo ngati Anglican ali komweku,
zipembedzo za mgwirizano wa ma-Advent ali komweko, zipembedzo zina za mgwirizano wa ma-Pentecostal nthumwi zawo zili komweko, ngakhale ma-traditional leaders a dziko lapansi ali komweko kudzayimira milungu ya kwawo ndi zikhalidwe za dziko lonse lapansi. Inde mutu ukunena kuti Donald Trump ayenera kutsogolera mpando wa Antichrist ku dziko lapansi. Tsono mmene ndikuonera zithunzi zimene ndikuona pano zikundichititsa chidwi kwambiri, chifukwa kukuonekera ena mwa anthu amene ndi otsogolera kapena kulankhula kulakwa kuli mbendera zina za ku Africa zimene zikuonekera mmenemu. Ina ya iwo ndingayidziwe ndi ya Algeria, mbendera ina ndikuyidziwa pano ndi ya Egypt, Cameroon, Nigeria, Algeria, Mali, Burkina Faso, Angola, DR Congo, South Africa, South Sudan ndi mbendera zina zimene ndingakanike kuzidziwa zili pamenepa. Koma mmene kamera ya ukazitape ichayima chodwa kuti drone ikuyenda chakumanzere kwa mkumano wa meeting iyi, ndikuona chithunzi cha logo ya United Nations ndi chimene tsopano chabereka mbendera zonse zimene ndi mamembala a UN. Ndi pamene timadontho ta mbendera ya Malawi tikuonekera, koma ma representative a dziko lathu sindikuwaona kuchuluka kwa anthu amene ali kumeneko, kapena sadapite yapita ndi mbendera kungoyimira UN sindikudziwa. Koma mgwirizano ndi mkumano wa lero awuyika mutu wakuti Donald Trump ndi amene atsogolere okana Khristu. Nkhani zimenezi ndi nkhani zosautsa kwambiri, koma chachikulu chimene muchite nacho chidwi mpingo ndi kumene kukuchitikira mkumanowu ndi ku Area 51. Ndiye ndimafuna ndinene kuti mkumano umenewu si mkumano wa chibwana chifukwa cha malo okhawa amene akuchitirawa. Nenenso kamwa idzibwererako kumbuyo chifukwa cha zithunzi zina zimene zikuonetsa kudzenje kumene kuli zipangizo za nkhondo zakuti sizinaonekepo koma zili m'maenje akuluakulu, nkhani za chitetezo zimenezo zimene lilime langa libwerereko mbuyo pang'ono kuzifotokozera. Kamera sikubwerera mbuyo, ikumanyamuka kukatitengeranso zithunzi za ukazitape za Minata Air Force imene imachedwa kuti North Dakota. Zikuchokera ku Minata Air Force North Dakota kumene kunso akutionesanso dzenje, the most secret place kumene makamera au kazitape angakuchitiseni mantha. Mungazindikire kuti dziko lapansi sili kusewera pa zochita zace, naye America sakusewera pa zochita zace, chifukwa cha mpando uwu umene akufuna kukhala, umene akugwirizana lero kuti a Trump ndi amene akhale mtsogoleri wa okana Khristu. Pali nkhani pano tikamawerenga malemba ku buku la Chivumbulutso ndi mavesi ena amene timawerenga amatifotokozera bwino, zomveka bwino
makamaka nkhani za okana khristu potifotokozera kuti adzafika ku dziko lapansi. Mawu amatiwuza kuti kumapeto a nthawi Yesu Khristu asanadze adzayenera kaye kutsika okana Khristu. Koma okana Khristu ameneyu sanatifotokozere dzina la munthu ayi, koma amangotifotokozera zina mwa zimene zidzachitike poyang'ana system ya dziko lapansi. Ndemwina funso likhoza kukhala lakuti kodi Donald Trump ndi okana Khristu? Kulingana ndi Baibulo ndikuyankhani kuti ayi, koma system imene Donald Trump wakhalapo ndi kuchita lead ndi imene ili imodzi mwa mgwirizano wa nkhani zimene tikambirane pano kapena kuonera pano zochokera ku LCD zokhuzana ndi okana Khristu. Chifukwa nkuona kwanga pano ndikuona Donald Trump, koma pa nthawi yomweyo ndikuonanso mpando wa papa. So pano tonse timadziwa kuti okana Khristu akuchokera ku mpando wa chipapa. Chifukwa chani lero akufuna kutiuza kuti Donald Trump ndi amene achite lead the antichrist system? Musayiwale kuti ufumu wa America umayerekezedwera ngati mpangi wa fano umene udzauzire mpweya mu fano kuti fanolo lizagwire ntchito yake. Tsono mulole kuti nditanthauzire pa nthawi imene ndimalankhulayi munthu wina amalankhula, ndiye mundilole kuti nditanthauzire pomulondola Luzina Kinka amene akulankhula kutsata zimene Sanuke Takaichi wa ku Japan analankhula. Anayimirira kulankhula ndi Sanuke Takaichi wa ku Japan. Chithunzi ndikabwerera ku YouTube chikundionetsanso munthu uyu ngati mmodzi mwa amene anagwira naso dzanja pa ulendo umene a Trump anayenda ku mayiko aku Asia. Akuoneka kuti ndi wa udindo wake waukulu mdziko la Japan. Koma ku history Sanuke Takaichi ndi satanist ndipo ali ndi 33 degree. Lozina akuti malingana ndi ndondomeko ya New World Order mmene tikufika chaka chino cha 2025 kulowa 2026 tayandikira kukhazikitsiratu mfundo zoyenerera zimene zithandize kuti New World Order ichitidwe implement potsata masystem a antichrist system yomwe nkhala pa mpando ndi okhala pa mpando wa upapa. Koma nkhala pa mpando wa upapa sayenera kuchita lead mpando umenewu kupita ku anthu mpaka mutapeza World Empire amene akayendese system ya okana Khristu ku system za dziko lapansi. Ine Sanuke Takaichi kuchoka mdziko la Japan ndikukulengezerani kuti monga mwa lonjezo the Black Messiah ndamene tikunena mpando olonjezedwa, akutero mchingerezi, gwisa ntchito chizungu chakuti the Black Messiah
kunena mpando wa World Empire umene okhala pamenepa adzatchedwenso Antichrist. Koma mu system yotere akutero Lozinakink kutanthauzira zimene akunena Sanue Takaichi wa ku Japan, a 33 degrees member wa chipembedzo cha Satana. Kotero mu komiti ino ya mkumano wa nthawi yosachepera mphindi 30 tikugwirizana kuti boma la America mu system iyi Trump ayenera kutsogolera chochitikachi. Trump ayenera kutsogolera chochitikachi monga mmodzi mwa anthu amene akuchokera ku second image kuzachita lead the Antichrist system mu World Empire. Inu abungwe la United Nation ndi mabungwe ena okuthandizirani andandanda onse umene mwafika pano pamodzi ndi inu azipembedzo mu mkumano huu tikukulimbikitsani kuti payenera kukhala ndondomeko zokwanira zokhazikitsira chithunzi chimene chidaonetsa pa 3 January pamene Trump anasonkhanitsa atsogoleri azipembedzo zonse za Chikhristu komanso za Chisilamu ndi zipembedzo zina. Iyeyo analengeza kuti ayenera kukhala Antichrist mu World Empire system. Ichi chivomerezeke ndinu abungwe la United Nation kuti tsopano pali ndondomeko iyi. Ndiye pamene pampingo tsopano abweresa chithunzi chimene abweresa. Chithunzi ichi chimatchedwa kuti malalogo, akuchitcha kuti malalogo. Takeachi walozera kandodo kake kamene wakatola pa tebulo limene linali pafupi ndi maiki kuloza chithunzi chimene chabwera pa screen yayikulu mu mkumanowu, akuchitcha kuti malalogo. Malalogo wokhala pa mpando wa golide. Tikunena kuti the malalogo picture mukuyionayi akutero Lozinakink ikulozera pa okhala pa mpando wa golide. Okhala pa mpando wa golide tikunena ufumu umene ukulamulira dziko lonse lapansi, okhala ndi chitetezo, mphamvu, chuma, luso lakayendetsedwe ka dziko lapansi komanso kamenyedwe ka nkhondo pogwiritsa ntchito zida zopangidwa kuchokera ku amalakula, the amalaula kapena kuti amalakula. Ngati mungagwiritsa ntchito chichewa chizungu chinenero cha chipembedzo cha Satana chotchedwa amalakula, ndiye kuti akukupasani zida zimene zimapangidwa mothandizidwa ndi ziwanda kapena chochitika chimene chimachitika kuthandizidwa ndi ziwanda, zimatchedwa kuti amalakula. Koma kwambiri chikachitidwa simplify chizunguchi chinenerochi kubwera mu chizungu amalankhula za miracle kapena kuti mirakula, kuti kagwiritsidwe ntchito kazipangizozo kamachita in a miracle way. Ndiye akunena kuti the amalakula weapons ndi zimene
ndege ya ukazitape ikuonetsa zimene ngakhale ine ndikulankhula LCD zikundipasa thengenenge kugwedera kwa milomo ndikamayang'ana mkati mwa mapanga amene akutionetsa lero kumene kuli amalakula ndi akunena kuti okhala pa mpando wa golide. Zithunzi za amalakula ndi zoopsa chifukwa chimanena za ufumu osatha wa apapa. Tamverani, mkuluyu amene akulankhula potifotokozera nkhani zimene tikukambirana panozi, Sanue Takaichi amene the interpreter Lozina Kinka akutanthauzira zimene amalankhula iyeyi mchinenero cha kwawo ku Japan. Zikupereka chidwi chachikulu kwambiri ku gulu limene likumvetsera malingana ndi zimene tikuziona pano pa LCD. Ndili pakati pofotokozera zonse zoonekera pamalopa, Sanue Takaichi akuloza chithunzi cha Amala logo ndi akufuna kutanthauzira za mpando umene umatchedwa kuti golden chair, pamene pakhala Donald Trump akufuna kutitanthauzira chimene akufuna kutanthauza ponena kuti Trump will lead the system of Antichrist. Ndimafuna ndizibwereza mpingo, this guy sakupanga mistake kukuuza ni kuti Donald Trump ndi Antichrist, koma akunena kuti he will lead the Antichrist system. Ngakhale ndine bulutu koma chizungu ichi chotanthauzidwa ndi Lozina Kinka ndikuchimva bwino kusakhala ngati ndine mbatama. Ndakhala ophunzira chifukwa akunena kuti mobwereza Donald Trump it's not the Antichrist, koma it's a man who will lead the Antichrist system. Ndi akubwera kuzamuchita launch munthu pamayenera kukhala munthu pa system amene achite lead the entire system. Ndi Donald Trump akuyikidwa lerolo kuno LCD chakummawa kuno kuti ndi amene achite lead the system of Antichrist. Ndipo akufotokozera chithunzichi cha Amala logo. Chithunzi cha Amala logo ndi chithunzi chimene ndingachifotokozere mumveka bwino. Eni yake akati Amala kapena kuti Amala logo amakhala ngati akufotokozera zilemba za mtanthauzi wa ojambula chithunzi kapena kampani yotanthauzi ojambula chithunzi. Koma Amala logo ndi mawu amene ife mene tinali kuchipembedzo cha Satana takhala tikuchita nawo. Mumakhala mukunena za chithunzi chojambulidwa ndi system ya pakati pa inner circle ya chipembedzo cha Satana. With that Amala logo amakupasani kuti palibe munthu amene angasinthe chimene chajambulidwacho kapena chimene chalengezedwacho, ndipo simuyenera kupereka tanthauzo lina. So pano pamene atumiza chithunzi cha Amala logo kutanthauzira mpando wa World Empire amene akunena kuti ndi Antichrist system. Chithunzi ichi chikuoneka koyambirira kuli wansembe amene ndi papa achita kuyika pansipo.
chithunzi chachiwiri pasogolera ndi munthu amene akuoneka kuti ndi mfumu yokhala pa mpando wa World Empire. Muzimva chichewa, pakuti chichewa chimavuta kumva. Ndibwereze poyambirira atipasa chithunzi cha papa, ndipo pachiwiri akutipasa chithunzi cha mfumu, president, nkhala pa mpando, chair, nkhala pa mpando wa World Empire system. Kumapeto kuli chithunzi cha uvuni, ndiye uvuniwu alongezapo munthu ndiye miyendo ikuonekera kunja koma pakuyaka moto. Ndiye uyu amene ali pa chithunzi chachiwiri kuchoka pa chapapa kuzabwera pa nkhala pa mpando wa World Empire, amene yoyo amugwiriziza mdzanja lupanga lija lokhala ndi nyanga ziwiri. Ndiye nyanga zimenezo akuchinyira munthu amene thupi lonse lalowa mu uvuni ngati chithunzi chachitatu, akumusongezera mkati. Now chithunzicho achiwika kuti this is the mastermind of the Inquisition to come. Nkhani zosausa. Ndidafunika sukulu nkadapita nayo patali pang'ono, ndiganiza kuti zikanamamveka bwino chifukwa zinthu zina ndikamatulusa ngati ripoti pa LCD zimandikanika kuzifotokozera bwino chifukwa chakulephereka kwa sukulu. Komabe zimene ndikukwanitsa Mulungu akupaseni khutu lakumva. Ndichedwe pa zimene Sanuel Takaichi wafotokozera, zimene Rosina Kinka akuzifotokozera. Ndodo ya Sanuel Takaichi wa ku Japan yaloza pa zithunzi zitatu: chithunzi choyamba cha papa, chithunzi chachiwiri cha World Empire leader, ndipo chithunzi chachitatu cha uvuni pamene ayikapo munthu. Now mmene akufotokozera pano Rosina Kinka akuoneka ngati akufuna kumaliza dongosolo lakafotokozedwe ka Sanuel Takaichi kuno ku LCD. Iye akunena kuti tikudzoza ndi kukhazika apapa pa mpando umene analipo kale ngati Antichrist, koma palibe Antichrist amene adzakhalapo ku dziko lapansi ndi kugwiritsa ntchito mphamvu za Antichrist mopanda kugwiritsa ntchito World Empire, chifukwa ndi World Empire amene adzatenge anthu kuyika mu uvuni. That's the statement imene akuchita nayo conclude Rosina Kinka pofotokoza zimene Sanuel Takaichi wafotokoza. Koma tamverani, akunena kuti this golden chair, mpando wa golide umene tikwayikapo a Trump kuti atsogolere system ya okana Khristu, tikwalunjikitsa kukukonzanso bwino the Inquisition Office, nyumba ya kuzunziramo anthu, ati amene ati akhale out of this system. Tindi system pano ya dziko lonse lapansi ya papa, ndiye tindi system ya New World Order ya dziko limene lapansi, imene apapa sayendesa ndondomeko ndi zinthu zina moonekera pogwiritsa ntchito mabungwe ngati angagwira ntchito. Koma payenera kukhala dziko loonekera limene si Vatican, limene sa papa, koma mpando wa ufumu wa ponseponse. Ndiye mwanjira ina
akufuna kutipasa kuti boma la America ndi limene litsogolere kukhwimisa mfundo za chizunzo cha mu New World Order kwa iwo amene ati asapezeke mu system zolambira fano ndi chirombo, zolambira ndondomeko za chirombocho. Pomaliza pali Atero Lajabu. Atero Lajabu ndamene wayimirira kufunanso kufotokozera nkhani zimene sindikuziziwa kuti anenenji, chifukwa lozina kenka wakhala pansi. Ndikudikirira kuti Atero Lajabu afotokoze. Iwo akuti Atero Lajabu akuyimira maiko aku Asia ku nkhani za chitetezo, chifukwa akumutcha kuti wakundima wa chitetezo chaku Asia. I don't know kuti akunena chani. Inenso Atero Lajabu ndibe naye history, ndibe naye mbiri, ngakhale tidali komweko. Pamene Atero Lajabu akulankhula, ineyo ndipitirire kukupasirani mmene ndikumvera ndi zimene ndikuona. Zimene ndikuona pano zikutanthauza kuti mpando wa upapa sungagwire ntchito ku dziko lapansi mopanda kuthandizidwa ndi World Empire. Pa mfundo imeneyi, anzanga amene mumadziwa bwino malemba, pamene mumafotokozera za chirombo chotuluka mdziko lapansi chimene chidzatsogolere ndondomeko za kumapeto a nthawi ya pansi pano, timamva za upapa komanso timamva za boma la America limene muulosi limationetsa ngati ndi limene lidzayimitse kapena kuwuzira fano mu mpweya kuti lilankhule. Zimafanana ndi mmene ndikufotokozera. Kotero kuti chimene chikuchitika pano lero ndikupereka mphamvu ku boma la America kuti liwuzire mpweya mu chirombo kuti fano liyambe kulankhula. Mmene zikuonekera pano zikuonetsa kuti mpando wa upapa sunganyamule zikwanje, sungatsegule ndende, sungayike malamulo ku dziko lapansi moonekera iwowo, koma ukapanga malamulo, ukapanga ndondomeko zamene ati akane kukhala mu system ya upapa ku dziko lapansi, komanso ya mu ndondomeko za dongosolo latsopano la dziko limene lija imatchedwa kuti New World Order, imene tiyenera kukhala ndi chipembedzo chimodzi, military imodzi, ufumu umodzi ku dziko lapansi. Akuti iwowo sangachite paokha, ayenera kugwira ntchito ndi amene akhale pa mpando ya World Empire. Ndi World Empire ameneyo ndi amene ati anyamule, monga taona munyamulisa, ndi amene ati anyamule chizunzo. Mwa njira ina, malamulo opanikiza dziko ati anyamule ndi ameneyo. Ndi amanena kuti mwachisanzo taona mmene wasankhidwa Donald Trump, mmene walipanikizira malamulo dziko lapansi limene likuyenda lero pa chipinjo chifukwa chakupanga withdraw mfundo zina zabwino zimene America imathandiza nazo maiko aku dziko lapansi. Ndi testing pamene taona maforena akuthamangitsidwa ku America, pamene taona ndondomeko za malonda zikubalalika, ndondomeko za kayendedwe ka mfulu zikubalalitsidwa, maphunziro akusokonekera, kapena kuti zinthu zambiri zikuyenda mopanikiza mdziko la America, pamene amachita testing ya chizunzo, chipinjo chimene atapereke ku dziko lapansi. Malawi yapindula nawo ku chizunzochi, maiko aku Africa agwedezeka nawo ku chizunzoko, pamene tinaona kutsekedwa kwa mabungwe othandiza kwambiri ngati USAID, kupanikizika kwa mabungwe amene amathandiza kuno ku Malawi ngati china Lighthouse, amene amalandira zithandizo zawo kuchoka ku America, kuyeserera kwake
kumene kwachitika Trump atakhala pa mpando. Trump anadzionesera yekha mu chithunzi chimene amachitcha kuti siwojo picture, atavala chimozimozi ngati papa. Mukukumbukira bwino za chithunzi chimenechi kuti chidaonekera ku dziko lapansi, chithunzi chimene anachijambula Donald Trump atavala chimozimozi ngati apapa. Chithunzi chimenecho ngati mungakumbukire bwino chinajambulidwa pa 22 April patangosala masiku awiri ngati silimodzi kuti apapa omwalira aja amwalire. Iye adavala uniform mu zithunzi zimene zimachedwa kuti siwojo picture. The word siwojo picture imachokeranso ku dark place, ndi chipweteko, ndi chiopsezo. Adachikambirana chithunzi chimenechi nkuchiweruza kuti ndi cha fake. Koma lero mu zithunzi zimene ndikuona pa LCD, a Trumpuwa avalanso chimozimozi mmene anavalira pa chithunzi cha pa 22 April. A Trump chija chithunzi anaonetsa kuti ndi antichrist atavala ngati mmene papa amavalira. Nawonso lero avala chimozimozi kungoti chawocho chipewa chawo cha lerochi chili ndi two-tiered tiyala. Ngati chili ndi two-tiered tiyala ndi kuti chikuchepa ndi one tiyala, pamene cha papa chimakhala ndi three-tiered tiyala. Dafotokozapo za matiyala tsiku lina kuti amatanthauzanji. Ngati mudayiwala ndidzasoweka kukukumbutsani pa nkhani za chimaliziro cha mapeto a nthawi ya pansi pano. Tikuona pano kuti kubwera kwa Yesu Khristu kuli pafupi kwambiri, ndipo pamene kubwera kwa Yesu Khristu kuli pafupi kwambiri ndiye kuti sitili kutali ndi kuyamba kwa okana Khristu zintchito zake ku dziko lapansi. Ndiye zimene Baibulo linanena za kumapeto a nthawi ya pansi pano ziyeneranso kutsatirana bwino. Ndikukumana ndi kavuto mpingo kuti zithunzi zayamba kuthawa, ndipo malemba amene ndimatha kuwerenga pa billboard yawo pa chisikrini chachikulu chawo akudukaduka, ngakhale zithunzi za ukazitape zikuyenda koma mosalongosoka mwa awkward, ngakhale mawu amene akulankhula atero Rajabu sakumveka bwinobwino, mwina chifukwa cha mphepo zina zimene zili mumlengalenga pa intaneti, chifukwa zithunzizi zimabwera live, zokambiranazi ndi za live. Choncho ana Mulungu kutakhala kuti zithera pomwepa, kuti zithunzi sizibweranso zabwino, mugwire kuti lero akukhazikitsa papa otsogolera ufumu wa World Empire. Munimvese pamenepo, mpando wa World Empire ndi umodzi mwa mpando wa Antichrist. Ndi chimene afuna kuti tanthauzira kuti Antichrist sangagwire ntchito mopanda World Empire. Kazi kumveka kaya? System ya chipapa imazikaniza yokha kugwira ntchito mopanda World Empire. Ndi chifukwa chake mukapita kuma empire akale achina Nero, Domitian ndi anzawo, anali pa mpando wa Antichrist muma World Empire pamene ankalamulira kuphedwa kwa oyera mtima
munyengo yawo muzaka 100 zapitazo pamene chirombo chotchedwa papa chidagwira ntchito yake pogwira ukapolo akhirisitu ku dziko lapansi. Kuphedwa kwa akhirisitu, kuzunzika kwa akhirisitu kunkachokera ku boma la mu Roman Empire, koma mu empire munali system ya government ndi imene imatsogolera, ndikuti ansembe samene ankagwira zikwanje kukapha munthu, koma ankalamula, kulamulira president amene wakhala pa mpando amene anali ma World Empire kuti apereke chizunzo ku mpingo. Leronso apapa akupereka mphamvu ku mpando wa World Empire pamene system yakeyo ikutsogozedwa lerolo currently ndi Donald Trump amene akuti awasankhanso kukhala pamene papa kuti akapitirize kugwira ntchitoyi, poyerekezera chimene ankakana chija, chithunzi chimene anachijambula atavala zovala zija za upapa, anthu nkunena kuti ayi changoyikidwa, sicholondola. Ndidule zithunzi zabwerera kuonekeranso pa mphindi zosirizazi kulankhulapo zimene amalankhula Rajabu. Ndampeza Lozina kunena kuti mulendo wanu liganiza kuti nkhani sikuyambira pamenepo, koma pamene ndayambira, pamene zithunzi zayamba kuoneka kuti mulendo wanu mene munayendera mayiko aku Asia mwathandizira kutikokera mayiko onse pamodzi pa mgwirizano wakunja kokangana, pa mgwirizano wakunja kosemphana. Zijawazi muzizimvesa mpingo, pa mgwirizano wakunja kosemphana. Mayiko amene anakumana ndi Trump mulendo wake anali kugwirizana ndi kukhazikitsa ndondomeko ndi mfundo za mgwirizano wopereka mphamvu ku boma la America kuti lipitirize ndi kutukula masomphenya a mpando wa upapa pokonza ndondomeko zina mwa zolembedwa mu mchitidwe wa okana Khristu umene udzayenera kuonekera kumapeto kwa nthawi. Mgwirizano wa chipembedzo chimodzi umene uzakhazikitsidwe pansi pa malamulo a tsikunso limodzi lopembeza uyenera tsopano kufika pa chimake pakukhazikika kwake, polumikizisanso inu mayiko aku Asia amene muli ndi mapembedzedwe olekana. Ndipo akulankhula mawu amenewa atsogoleri amene anakhala pafupi 182 kumalo ofanana ayimirira kumvera speech imene Rajabu watulutsa. Mfundo imeneyi imene atero Rajabu akufotokoza, Lozina akunena kuti inu azipembedzo zonse amene mwasonkhana muno muyenera kukhala mbali yochita sapoti mpando wa upapa, komanso papa okhala pa mpando pa World Empire. Ndikuchitabe chibwibwi, sindikudziwa ngati mukundimva kapena zikumveka bwino zimene akunenazi. World Empire papa wawo ndi system imene iyendetsedwa ndi Donald Trump kutsogozedwa ndi boma la America, akutero pofotokoza. Koma papa ndiye mtsogoleri wa upapawo pa mpando wa okana Khristu. Koma onsewa lero akuoneka ovala zovala zofanana, koma kusiyana mataitolo pa zipewa zawo.
Atero Lajabu akunena kuti mu ulendo wa masiku 5 wathandiza kwambiri kuchita mgwirizano wa kunja kwa makangano. Akufuna kutanthauza kuti mayiko amene anayendera Donald Trump ndi mayikonso amene kumuukira America. Musayiwale kuti Japan, China ndi mayiko anzawo nawonso ali ndi zida zawo za nkhondo zimene akuchita challenge challenge America. Kwakuti tikamayang'ana ma conflict a politics imene akuyendera sanayenera anthu awawa lero kukumana pamodzi, kutanthauza kuti chimene akukumanirana lerochi ndi china, chimene chikuchitikanso kunja ndi china. Chifukwa chake akunena kuti mgwirizano wamkati kunja kwa mkangano, mgwirizano wamkati koma kunja kwa mkangano. Mundilola mpingo wa Mulungu kuti ndikusireni pamenepo gawo loyamba la kulankhula kwanga, chifukwa chakuvutabe kwa zithunzi zimene zikuoneka ku LCD, zimene sindikudziwa tanthauzo lake, chifukwa mkumanowu ukuoneka opitirira 30 minutes zimene ananena kuti alankhula. Ndipo mmene ndikukocheza kuomba mkota ineyo zithunzi zitandithawa pa intaneti, ndikupitirira kufotokozerani mogogomezera zimene baibulo linanena zakuti asanaze Khristu ayenera kuuka kaye okana Khristu. Ndipo tsopano ndiye kuti ichichi ndi chitanthauzo chakuti pamene akugwirizana zakudzutsa okana Khristu moonekera komanso mogwirizana bwino kuti papa agwire ntchito limodzi ndi World Empire, kwa inuyo kukupasirani LCD ndi chenjezo lokuunikitsani chitsogolo kuti Yesu Khristu wasala pang'ono kubwera. Chifukwa Bible likuti asanaze Khristu adzayenera kuuka okana Khristu. Ndi okana Khristu acha ndi awawa akukambirana kunokowa. Boma la system ya America limene lapasidwa kuti likhale pa mpando pakadali panopa pali Trump, komanso upapa umene pakadali panopa tikudziwa amene alipo. Choncho masystem onse awiri amenewa ali mmenemu, sanayiwaleko akuluakulu andala a dziko lapansi, sanayiwalekonso kutengako achipembedzo ku dziko lonse lapansi amene ali pamenepa. Mipingo pafupi 182 ili nawo komweko kupanga nawo meeting kuti mipingoyi ivomereze, ilekerere, ifewerere kuyendesa system limodzi ndi World Empire komanso ndapapa. Choncho zimenezi zikamachitika ku dziko lapansi tizitipasa kuzindikira kuti mpando wopapa kuchoka ku Vatican uli ndi mmene ukugwirira ntchito yake, ndi umene udzitulusa mpweya, umene udzipita ku maboma a dziko lapansi America pamodzi United Nation, ndi kumatulusa mfundozo. Ndi boma ali la America limene lidzitenga anthu mu system zawo mogwirizana ndi dziko lonse lapansi, monga taona kuti achitetezo a dziko lonse lapansi ali komweko, ndi kumapititsa anthu mu ng'anjo ya moto, mu chizunzo, mu inquisition, mu chisauso, mu chipinjo cha iwo amene ati akane kukhala pansi pa ndondomekozi. Ndekuti LCD ndiyo yenerera pa mawu akuti asanaze Yesu Khristu okana Khristu adzauka. Ndelero ndikukupasirani kuti okana Khristu uja ali pa mgwirizano, kugwirizana mmene atachitire. Mulungu akudalitseni mpingo mpaka tsiku limenelo. LCD ndimakupasirani ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali, osanditengerako kandiyesa chifukwa cha mawu amene ndinali kulankhula. Mulungu akudalitseni. Amen.